Mwenye getinge mbuya more nainde rituko ria rero kubarigania ase egepindi eki gitu kia obosemia togendere gosemania na gotebania yara amaronge aya aranyare kogera tokine buna momogusii. Rero ntagete nkwane igoro ya korondo moisonde natebia omogaka one anda agore ng'ombe tigamba tebi mang'ana ya korondo angong'eire kero namwa chibesa chikogora eng'ombe egento akorete ekiya ntebe bosa obogima bwane yachiete agakora korondo akaenda agakora akabeka chionsi pi petika inkoroka gose mpetika gose chionsi pi agakera korondo chikagenda ekene pi nabo nkumeti iki kiagera rero natena yaya ngise gokire ebinto biasarekire korondo yabeire oborwaire esi obogima bwaito korondo yabeire omochando esi chifamilia chaito korondo yabeire omochando ase abana baito korondo yabeire omochando ase abaibori baito ikiegera nachaga gokwanera igoro ya korondo oroche chibesa chiane chia ng'ombe chiasirire timuna mbarenga mokombwatisi gokwanera ring'ana eri yabeire omochando ase chinyomba chiabunekire onye ninche buna nkorigereria otango ng'ende nyobongo ntabwati otango ng'ende ase ekene pi tokoremereria ayo oru chibesa chichikogora eng'ombe chibwate chimaye kobwata chikoreki chionsi pi chigende ase korondo egento eki na omochando omonene korondo yagere nonya ogokwana nyomba nkoiyo onye na omogaka iga abwatete esimi nyomba komitare nkorondo are onye na omosubati nero omaete egento nachanga kobi na abasubati naboro basoire korondo egento eki kiarentire omochando omonene kwanyora omogaka chibesa akoire gochia na omosubati oire gochia omoerio pi marogo mogocha ndagera teiyo inke oroche gekoba esegi esegi na gotoigwana esigo nare kobatebi gaki korondo etware gwancha torigereri buya igere buna abana baito batigire chisukuru esauri ya korondo marango mwana arengete na nsanga pecha kwa pocket mani yachire sukuru munoko moiga korondo eji yagera nonya abana gosoma kwabo gokongu none birengereri byabo byogochigo gutwara birengereri biya byasira era bwate okwegena muna mambi ko bareta chiri korondo ono chiko mote yasome tagokoigwa manyite tagogotegerera korondo eye abaibori twali kubwatirana tukwana ntuna mugusii tukwanirane tutebanie kena korondo eye ase kemne serikali egotebana enkongu ya nenkongu korondo eye nembe abantu bagotwara matumaini na mambi ninche nyore ninche nkoreki omonto ondo otema rimoro nonyorire orenge na kera rituko nacha nyore ikikiegera onyara kokora korondo kera rituko yani atatageti gotiga korondo eye ya moyo bwo kumusuguma yani ente kumusuguma buna aya kora chibesa no chonyore yagera omochio obomotaka yarentire obotaka chinyomba chia abantu obotaka bulto kuro obotaka obonyene na abana abange bonege bachandegete abaibori bonege bachandegete egento kinatete kubatebi igoro ya korondo yarentire no boibi digereriaye omwana agocha muna nyomba agocha gosomogaka gosomong'ina oiba noine chibando ochibwoni elinda chigokorera korondo eye igoro chimuna korondo iterende tio mochando igoro chimuna korondo eye teri gochikorenta amakweli kero omonto orocha onirie endagera kori nyomba akorire aoniri chiombe oni ebinto kori mogondo okora inki oroche mambi togochigokwana amakweli nare enchera esauri ya korondo kwanyora omonto obekire chibesa chionsi pi mnabona onirie chiombe chichia onirie ebinto biayo okorire kwanyora nake riatagete tari gokoraki tari gokenyora oirana kabwate ebirengererio chistress monto oyo bono nochigotema komokwanera nyomba tari gokoigwa nochigotema gokora kibono konyora ibirenge byaye byonchokanaine keretegeka byonchokanaine yagera bono siku hizi kwanyora muna abante bakweng'enta kwabori nori nere inkeng'entera kwacha konyora muna obe nechibesa nebinto biriasareti byachire bosa bitamokonyeti byagerire osoire gweitia
okumi muna ng'ago chikweresera ing'ago chikotebi totale gwanja tutige koronde iyi muna abagusi tobwaterane bune serikali agotebe esekene no ine taxi yabagoteba timatingi bene to taxi rie binte bike tiga ba taxi chibesa chire chinyingi esa ori kemaene pi muna toko mnandoche koronde yenkolentera omuchando oro mube oro mokongo chimambi nako chirero ngokwana toli na toseke lakini go chimambi na mambi ende nyomba nchiyo kigera nonye nyomba so mugaka no mukungu mugaka karaire onyo koleta koronde yaye igabegete simianga no mutuoye arengerete na ninje ndigose nje nyore gose ni nakibono ke gochakoba tara iri nonye ne style eri enderende bagokwana no mongina binte bimpiye kero mobero kokendete tari gwanja tutige korondo abana baitu basome chinyumba chitu tichitenene amali itabe tokine tiga korondo gakina basabire tiga korondo biya mono soko tutagerera na kwenda guturigereria buna Gusii Nation TV subscribe onye tora subscribe oso gwanja kwa o subscribe onye tora subscribe kero bosemio bo ise ko tiga bo guhete igo bono ntori gokina na ndento gosuka comment kera korondeye no monto narigerete chi comment petitions pichurure nsari nganyaro monto akagoteba buna tukwanire goro ya korondo na ndi maite no natwaro kwegena buna yo ligwasabete ngwanire goro ya korondo nimaite no omoyo oigure buya kwanyoriro obosemia no na abantu bonsi banyoriro obosemia mbuya mono enderera go comment tutomere amaoni ino ikimota geterendo chukukwanira chinga kiechi chinde mbuya mono sesenigwa una Gusii Nation TV ntobanchete.